Rakendus nimega Chordbank on oma põhiolemuselt akordide kogumik. Siin üleval on selline kahest osast koosnev ratas, kus peal on kõik noodid ja pooltoonid. Kui me soovime näiteks teada, kuidas mängida C-tuuri, siis leiame siit ratta pealt tähed C ja juba näidataksegi meile siin paremal kitarrikaela peal, et millist keelt ja millisel astmel, millise sõrmega, ehk siis sõrmetähistused on need 1, 2, 3, alla vajutama peab. Kui mingit keelt selles akordis alla vajutada ei tohi, siis seda keelt siin üldse ei kuvatagi. Me saame ka siin samas kuulata, kuidas see akord kõlab. Selleks tuleb lihtsalt siit niimoodi üle tõmmata nendest keeltest, nagu tavalise kitarrigi peal peaks tõmbama. Siin keskel näeme me nüüd erinevaid viise, kuidas seda sama hetkel siis C-tuuri kitarrikaela peal võtta saab. Siin näeme, et vajutades leiame need viisid ja saame siis siin ka neid kuulata, kuidas need kostuvad. Allpool siin nende kastikeste sees on erinevad variatsioonid sellest samast jällegi sellest samast C-tuurist. Siin on majoor, siin on minoor, siin on siis sekstiga akordid, siin on erinevad septakordid ja nii edasi. Ja kõikidest nendest akordidest siis on siis siin olemas erinevad variatsioonid ja kõiki neid akorde saab ka siin kitarrikaela peal mängida. Siin keskel näeme, et on neli ikooni. Nendest esimesele vajutades avanevad seaded. Siin on mõned huvitavad seaded tõepoolest, nagu näiteks, et siit ülevalt saab valida, kas mängime parema või vasaku käega. Vastavalt kuvatakse siis noodid astmelaval täispidi. Siit saab valida, kas mängime akustilist kitarri või elektrilist kitarri. Vahe on siis tonaalsuses, nagu me kuuleme. Ja siin on veel eriti hea võimalus kuvada näppude tähistuste asemel astmelauale nootide tähistused. Ehk siis nagu näeme, siis 1, 2, 3 asendusid nootide tähistustega E, C ja G ja nii edasi. Või siis näiteks saame ka siit valida intervallide tähistusi. Siin teine ikoon reas on helihargi ikoon. Helihargi ikoonile vajutades saame kõik keeled lahtiselt kõlema panna. Ja niimoodi on võimalik kitarri näiteks kuulmise järgi häälestada, kui meil seda vaja peaks olema. Nende jaoks, kes juba kitarrimängus osavad sellid on, on siin ka kordide tüüp järjestused. See on pikk-pikk tabel, kus näidatakse, et millised akordid valitud akordiga kõige paremini kokku kõlavad. Ja siin nendele akordidele vajutades saame me ka kuulata, et kuidas need siis kõlavad. Et see on tõesti juba natukene võib-olla vingematele kitarrisellidele, kes juba ise panevad akordidest erinevaid lugusid kokku. Chordbank on App Store'is saadaval nii iPhone'ile kui ka iPad'ile. Baasversioon on tasuta, aga kui sa soovid vaadata just neid akordide tüüpjärgnevusi, siis no võt siis selle eest pead sa natukene sente välja käristama.